tai au manino le nei tai au. Tai au totoa foi. I le alofa ma le anga leo le atua soifua. Hai mua ona o te pui le tapu o tupou. Au apa ia le avea. Au pa ia tu mau foi. O le atua malana au fai ngā luenga. E ka le si e fia. Pa ia foi o le fai ngā malo Samoa. Ia e meise le pa ia o le atunu. O te whātulou whātalo whātu le suatu. I le sunga le prestenia o au le kalesia me tisi. I nei Samoa matanu i fafu. Lau sunga faulalo paanga. A mei se fo i le au whainga luenga mamalu le tua. O lo tātou whatasi le nei aso. I lea whatawhaitaulanga ma lea. Whatalofa whatulou. I le whio mai o lau a whionga le sui au man masiofo. A meise le pa i o le nei aso i lau whainga malo Samoa. Whio mai o lau a whionga le palmia. Lau a whionga whia me mata afa. Le mamalu o lau kāpeneta. Whio mai o le a whionga le whamsinsili. Le vaenga o le la o le whainga malo. Whio mai o lau whionga le whongwhetalai mamalu o le palmene. Le vaea fo i whala oto le whio mai lana whionga tu i atua ma le masiofo. Le neita au ma le maafutanga. Pa i o lau whainga malo Samoa o te whātulou. Pa ia fo ia te oe tu mua mapule. O te whātulou, tulou ngaia. E le vai fo i whala oto i le tu o le vai. I le a whio atu o le malo AMERIKA Samoa. Lana whionga al prestene ma le whartua. Whionga al whongwhetalai. Ia e meise le mamalu. O li i filfilia o le maota fono. Ma whionga i sentoa. Na foi a whio mai lana whionga le maputasi o le whailautusi o mta uptau Samoa. O le whainga malo AMERIKA Samoa. Ma ua foi. Le nei tae au lo tātou whatasi ma le sui. O le a whionga le whaipule le lau mua. A meise le mamalo le kāpeneta ma AMERIKA Samoa tāpuai. Au te whātulou. O le nei aso e tūlanga ese. Awa sa fuafua sa tāpena sa moe miti Samoa mana whainga malo ia tau nuu le nei wha moe moe. O le upumoni o lisi le nei ai o le wsota inga wha vau malo o le atoa o Samoa. O le wsota inga o malo e lua a wale atina enga o Samoa mau tātou tangata tulou. A wala i wsota i le atanu ma se manuia i lo lātou sa valinga i le lumanai. O le nāta penanga le nei, le o silisila mai moa tātou o mai. O se fuafuanga mo Samoa
ai le na o se Samoa. O se fofuanga mo le atunu, ai le na o sasae po o se sifo. Na o whionga tamai tai pānemia, ma le mamalu o le whainga malo o Samoa. A whai tātou te whamalele le mau whaawau o le aso le nei. O leo wa tino, o leo wa pini. Tau nuu fo'i lo wa lofa whaatina i a Amerika Samoa. Wa e le sila i lo ta ese whaal malo. Ai wa tau taipea mataitai lo tātou maftanga. Ma le mau e tasi lo ta whala, tasi lo ta ali. Ma lo whaaftai tau tai. Ma lo whaaftai le alofa. Ma lo whaaftai tausi. Lau a whionga ma le taitainga. Ia e meise Samoa atoa. O le upumoni o a lava fuafuanga tangata soifua. O a fo'i fuafuanga whainga malo a inga. Nuu kalesia. Ai ale ai se no fuanga. Ia na o se soifua e whaifua. Luatu, sau, aluatu, sau. Ai le ai se whasino manga. Le ai se tūlanga e whasino e ai le tāpenanga o le nei soifuanga. Le nei whanua e momori atuai le anganga whaaftai whai masui le a fio atu. Ta i o le whainga malo ta mao le atunu i Amerika Samoa. Le watu ina mai langona e le whaingo fie. E a watu ina mai a wale fsota inga. Ta penanga. A wale wha mausali o fsota inga o a inga o Samoa inga lua. I le lato whaingo fie inga. O fuafuanga i fsota inga. O le nei fo i aso, o le a tātou sua le ELE'ELE. O le a tātou tāpeneina lona lumanai. Au e whai mai, o le whaavai, a mautu, e mautu fo'i lona whausinga. A o le whaavai le mautu, e malu lue fo'i lona lumanai. Aso tāua, aso whaaftai. Whaamua i le tua lo tātou amatanga. A wao tāua, e matau i le tua i fuafuanga uma. Talo i le tua, tūlanga fo'i o le nei maaftanga ma le nei amatanga. Ia anoa ni ona fua se tele. Ia taunu e pei ona fuafuaina. A wale lumanai manuia o Samoa atoa. Alofangia le nei aso malona wha moenga. Alofangia le awhia mai le mamalo le atunu whainga malo. Ia e meise le nei maftanga. Alofangia foi le tua le suatu le sunga le presteine. Meise le kalesia ma le tātou wheloa inga. Ia manuia le nei wha moe. Whaaftai soifua. Lau sunga ili taitai o samninga. Lau fionga ili Palestine. Paulalo le tipaanga ma le whaletua. Lau fionga ili sui o le fono sui tofia. Lau fionga le mamea. Tulu tufunga lo pati mualia ma le whaletua. Lau fionga ile kovana sili o le malo Amerika Samoa. Lau fionga le manu peleti maunga. Lau fionga il Palestine o le senate tua olo mana ia fruen ma lau whaletua. Lau fionga ile whangfitalai o le mauto sui. Lau fionga sabali ale. Ia whapea fo ile fionga ia maunga i taitai o le mta uputau Samoa. Whapea le mamalu mawalunga o le whainga malo mai Amerika Samoa.
Pio mai lau fionga le sui pale mia, ma le paia o le kapeneta o le malo tuto tasi o Samoa. Lau fionga i le sui sui fonga fitalai, fio mai lau fionga i le whamasi masili. Ia, tainane sui mamalu o le pale mene. Wa fio mai lau fionga tupuata masese, ma lau masiofo. Whaululunga o mtanga aduenga mwharapo putonga tu maoti. Ia, tainane le whaafonga tapua i mai a Samoa e lua i le nei tai au fo. O te whatalo whatu. Ia i le tau whinga o pa ia mamamalu whale atunuu e a fua mai saua sa ia pa ia le anulenga o sa e le avea. O le mauta tele o Samoa mai e tu mau. Ia nunu watu i le au fuelo loa, whale upolu, a wāle lato whatu a inga tausi. Whapea fo i pa ia whale malo, ma pa ia whale tala le lei. Ua ta oto lava au se whatu e le fulisia. Ua whaiva ese le ulu pepe o le nei tai au fau. A wā o lea ua tātou wheiloa i po o manu, mamalai o mata ngō fie. A wale wha moe moe sa lupe, ma la lafo i le tua. I le whapa ia ina o le nei ELE'ELE. A wā se nofoanga mau, mō le malo AMERIKA Samoa i Samoa nei. O te tā ofi o le tātou whaafitai whai whaatasi sili lea i le tua. E pei ona saunoa i ai le sunga le taitai o sauninga. Se i mua i mboli i la palapa i malo i le langi. A wā o lea. Wa fio mai na wa fionga le kovan sili ma masi i mai le mamalu mawalunga o le whainga malo tutuila mamanua. Tātou te laurua fasila whai tūmua nei. Ua tau mua le leile ma tāutu ma le lango whaatasi le nei whonutanga. Mō le atoa Samoa i whainga e pei o na sawai o le whaalua o na whaia whonutanga i le tausanga. Ma le whaatinoina o le nei sauninga tāua. E atangi ai ni unga whono le lei ma le tāua. A wā le whaamau whaailonga ai. O le solonga manuia ma le mauaa. O tātou sootanga o Samoa na lua i le whetausiai ma le wheoeoeai. E lautua i le alofa ma le file mumoni o le tātou mataisili. E mamoli atu le whaaftaitele i le whainga maloa tutuila manua. A wā o whapea fōi o na tātou ona o tō tusi a au. I le whanua wa iai tāwhuna. A wā fōi se nofuanga o le malo Samoa i le naitu o le vai. O le anganga mawalunga e ui ina ese o tā whainga malo. Ai e le ave sea so tā sootanga na whaavai o tātou tua a ua lango mau mai tia sa. O Samoa o le ainga mai sili o na mawhana whana le toto nai lo le vai. O le anganga ia te au nei ma le whainga malo ina ia avea le tātou whonutanga a le atoa Samoa. Tātou te nuti mea whaatasi ai ma soa le pule mō le manuia o AMERIKA Samoa ma Samoa nei. O te talitonu e te le sao le whonutanga le nei. E whaatonu whulau ai lo tātou wanga i atu i le lumanai. Ai maise le mawhai o na tātou tali whaatasi atu i lui tau ma ale po ia ngofi ai atu nu watu motu la iti. I vala umo le ati na e le tamau ainga, ma le soifua manuia, ma le saonga le mu o tātou tangata. O aso nei e whauma wai tai au. O wo yaso uma. A o le usumoni e tūlai mai i aso vale. I alofa mai le atua i le amata o le whaatinonga o le nei ngā ruenga. I se aso ua atowhaina mo lea whaamoe moe. Ia whaatasi mai foi o ia i le tātou whonutanga o le atala ina i le aso atai au. Ma ia awali tia mea uma e lo nanga lelei. Soifua mai Emanuia.
tātou te tala. Mātou wala watu ma le whālo alu tele, neli ie. A whio maia i nei whamoe moe tā ua. Mai se o le sua ina o le nei ELE'ELE mo le whamoe moe o le malo o Amerika Samoa. Ia wali tia mea umai le manama mai o lo ngana. Tātou ma oe toenga o le nei aso ma le whamoe moe. Ia wali tia mea umai lo fisoswani. Lo swafa Yesu o le mavala au tuai. Amene. Amen. Ya. Kasi lua kolu. Ya. Abas pagpagkere mo le. Yo iko dede.